Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tong di perbadian untuk mempalangit do tanoon. Amin. Perdengan bahasa do Jehovah, tao partanobatuan di ari hagogotan, jala ditada do akan namaraposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dusan, nasokal jalana bonar, dia lohodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, alani ihu pangido kami tuho, seramo ti kami, asa unang jukat kami, unang gijang rohanami, alay tugu-tugu kami maritete todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami diado panihalak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Patik ni dibata di minggu tasadarion, ima sian patik palimahon dohot lapatana. Patik palimahon, ikon pasangapon do naturasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano na nilion ni Jehovah di Batam diho. Dia do lapatan ni ondo. Ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang liar rohata minda natorasta, dohot mida akarajata, roh dia kana tua-tua, dang jadi paro ota rimas nasida, iko patun dohita, jala ikon holong rohata tu nasida, sioloon do nasida, jala si subuton dorohana, songonima sahatna, atau martang yang mahitam mangidogogo siang tuata di bata laho mangulahot sa rap mahitang mandok. Ali Tuhan di bata saya pargugoy mahami mangulahon na humbar patigmi. Amin. Sa
tato poti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, nda ada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asiroham na godangido. Say asi marohami da sandok bangso nami, sesa madosa nami salutna, say sungguli marohanami, asamu barohadot pangalo nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni bata taringot Tuhasan di dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat. Kupasonang pehamu. Buat hamu maugaku tuhamu. Guruhon hamu masyan au ay nalabok duau jalana sereb maroha. Asa dapotan hasonangan ton dibuna. Ay labok do augaku. Jalan yang dodohot nahu papursaton, hasangapon mandi di batana di gijang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion, imanata surat sian Lukas bidu 14, mamuka sian ayat 25 1 tolu, tajahama marite responsoria, jala di ayat perpudi rap mahita manjahasa. Alai torok do halak na mandongani ibana, jadi humusor ma ibana nin nama mandok nasida. Ibana amana, inana, nang niolina, anakona, haha anggina, dohot aka ibotona, roli bihosana sadiri. Dang tarbahen gabe sisiaku halak, naso manuhuk silang natu ibana, laho mangyuton au. Aise hamu nagiot pajong-jong palas-palas, naso jongol udul mangetongi si palahona tusi,
manang tutuplah patuluson, Unang di Pauli Jolo o Jahana, ape dang tuk gogona pasal totsa, gabi surahan ni sudihalak nama didasa ibana. dohor nasidama, dipukahala kondo pajok-jokon, hape dang adong bahenonna pasuton. Isi raja na borhat mamusu mangalong dengan naraja, nasong jumolo hudul mamikiri, manang natadopakot sa mardongan siloksa, soldado alonai, naroma na hopi ibana mardongan dua loksa. Alay ang usotorobahen suruon nama panghulu, bisan holang dope musuh, mangido pardamaian. Rap mahita majaha, hamu pe dan tarbain agia isi hamu gabi siaku, anggoso tadi di kotsa nasana di ibana, songoni masatna, martua doakan atu mangihun hatani di bata, jalana umpeopsa, amin. Hatidakon ma haporsiatai, songon na di hatidakon ni dongata sa porsian di sadok portibion, rap mahitamandok, au porsia di debata jaoba, ido ama pargugo na suatu dosan, natumu palangit do tanok. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahoba na sadai, iman na tinubuon ni si Maria, nagabigabian siantondi purbadia, andorang suhabubuhan, idu tuata, natumau na benit, di pauman silatus, namati terpajal lu ibana di opinar silang, natua tu banua toru dung tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dusani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia ditondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akan na badia, do dia sandosa, do dia tai na mandok, mula mangulu sogot daging di halak no mate, dohot di ngauduan na surasuda, amin.
Shalom, Shalom. titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 4 September 2022. Jadwal par mingguon dot hatotuon ruas namar minggu di HKBP Rawamangun Bui Mata Jaha di Harotas Titing Naong Pinaradini Huriata. Pertanyaan week. Ganup hari Rabu pukul 10 sia wib patupaon ni Huriata do pertanyaan week marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun Hybrid. Pinangido tu tuhita sude asa madohoti pertanyaan di gereja manang di Bagastabe. Pilihan minggu. Minggu tanggal 10 September 2022 di sude permingguan pilihan manang kolekte minggu mulata ma tapasahat di Hudulatabe dang be tapasahat tujolo sude ruas ni Huriata asa hot pada laton protokol kesehatan. Padidion nabadia minggu sadarion 4 September 2022 di permingguan pukul 10 wib tapatupado padidion tudak danak torop nidak danak nama jalo padidion nabadia 10 halak tulu bawa pitu borua. Rapat evaluasi anggaran tingkat parhalado. Selasa 6 September 2022 pukul 10 wib maringanan di gereja di Patupa Huriata do rapot evaluasi anggaran tingkat parhalado partohonan. Akka fungsionaris asa mempersiapkan akka bahan dohot laporanna. Pinangido tu sude parhalado partohonan HKBP Rawamangun asa madohoti rapoti jala tepat waktu. Aksi donor darah. Minggu 10 September 2022 pukul sia wib maringana di gereja HKBP Rawamangun di Patupado aksi donor darah siarak do hatotuan Bui Mata Jaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Pembinaan guru sekolah minggu. Hari Jumat satu hari Minggu tanggal sia 1 tanggal 10 sada September 2022 maringanan di Taman Bukit Palem Resort Bogor di Patupa Huria do pembinaan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Pinangido tu sude guru sekolah minggu HKBP Rawamangun asa madohoti pembinaani. Parheheon Naposo Bulung. Kegiatan Parheheon Naposo Bulung dohot tema Elevate Our Connection nunga merdalan dohot denggan. Minggu 10 September 2022 naing di Patupa ma puncak ibadah Patupaon Parheheon panutupan Parheheon pinangido tu sude Naposo Bulung ni HKBP Rawamangun asa rap madohoti acara padutupani. Puncak Parheheon remaja HKBP Rawamangun. Ibadah puncak Parheheon remaja HKBP Rawamangun di Patupa Minggu sadarion tanggal 4 September 2022 pukul 10 wib dohot pukul 10 sada wib di parmingguoni akka parhobas imasian akar remaja jala adong do madok hata sian nasida sude remaja ni Huriata asaro madohoti parmingguoni. Rapat panitia pesta Gotilon. Senin tanggal 5 September 2022 pukul 10 sia 30 wib maringanan di gereja di Patupado rapat panitia pesta Gotilon HKBP Rawamangun sude panitia asa madohoti rapoti. Susunan panitia pesta Gotilon Bui Madija di Harotas Titing manang web HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon tahun kesehatan HKBP Rawamangun. HKBP Rawamangun naing Patupa pesta Gotilon tahun kesehatan tahun 2022 dohot tema HKBP diberkati Tuhan untuk menjadi berkat bagi seluruh jemaat. Lahu memeriahkan pesta Gotilon tahun kesehatan ini
HKBP Rawamangun naing patupaon kegiatan songon natar surat di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Pendaftaran CD khusus. Gereja membuka pendaftaran CD khusus jala akasyarat dohot hatotuan boima di jaha di harotas titing manang web HKBP Rawamangun. Formulir boima dibuat di kantor sekretariat Gerejata. Jala Pukaatama Pangajarion akhir bulan September 2022. Jemaat baru. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nabaru ima sada. Keluarga situa sahala panggabean do inata teti ML boru situmorang Rosian Gereja HKBP Kertanegara Semarang. Alamat Pulau Mas Residen Blok 11 Pulau Mas Jakarta Timur, Wek Pulau Mas Kapung Baru. 2. Keluarga Chandra Fokai Saritua Panggabean do inata Joyce Limantoro Boru Situmorang Rapdohot Sahalak Ianak Kondasida Rosian Gereja HKBP Kertanegara Semarang. Alamat Pulau Mas Residen Blok 11 Pulau Mas Jakarta Timur, Wek Pulau Mas Kapung Baru. Keluarga Prans Meroga Surung Panggabean do inata Sari Kristiani Gantini Boru Hutagalung Rapdo 2 Halak Ianak Kondasida Rosian Gereja HKBP Kertanegara Semarang. Alamat Pulau Mas Residen Blok 11 Pulau Mas Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kapung Baru. Tuhatta mana masuk nasida gawe keluarga na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Pelihat dot akka udut di buah-buah tajahama di harotas titing naong pinaradi ni huriatta di pasu-pasu di batama akka barita masa dot ulaun akka sipatu pauta bain sangap di guarna. Songonima titing di huriatta minggu sadarion. Dameni di bata na sumurung, sian saluhut na parrohaon, imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat manugup mahdita sudi, oras mamanginang sehat do sudi, puji Tuhan.
mingguon nunga minggu pasapuluduaon dung Trinitatis. Jadi ia topik ni jamita patardo saluhutna diadupan ni debata. Patardo saluhutna diadupan ni Tuhani. Marujahamon di hatan itu hatta sian pesalmen 130 sia ayat sada saat rodi onom. Ale Jahuba disulikit jala di tadahodoau. Sai di botohodo manang na hudul manang na jongjong ahu gari sian nadao diatu si hodo pikirakku. Manang mardaladalan manang modo mau di sege hodo ahu jala takas do di botoho akadalakku sudena. Aidang adong nanggo sada hata di atas dilaku tongondo ale Jahuba di botohodo sudinai. Tole siap pudi, tole siap jolo di haliangi hodoau. Jala di linggom tangammu doau. Tung masuruk kudo parbinotoan si songoni di ahu mati bohudo dang hadongdongan ahu ima saha hupuk kama jamitaon di sada barita mardonga puda adong masahala nabi su manang padde manang guru Nabi Isu adong 10 sisian. Jadi saya bertahap-tahap do di leon guruon songon sada ujian di nasida. Jadi dung hira naing parpudi ni persyajaran nasida di jo guru omma 10 sisian nau. Marbaris manasida tutu. Dungi disagihom masada-sada sada manuk saekor be ayam. Ditiup dungi disagihom mamuse rahut manang piso natajo. Dungi didok matu nasida. Lao maha lului hamuma inganan nasuhi lomomuna bebas. Alai hurang lubi man no sajom. Dungi sehat tamu mamanuhon. Dohot syarat sotung adong nama boto manang ise. Bah, murah matahe ujianon narawahan yak kasisian nai. Dung didok lau mahamu. Dungi marserak manasida mangalului inganan nasuhi. Adong ma dibalik ni batu. Dungi saya bereng-bereng mahumaliang na sotung adong nama mereng. Adong maturabba-rabba. Adong ma nalau tupus suni buhit. Totu tahe sudima. Ikko buni maniak manu. Sotung adong nama boto. Nama mereng rupani. Dung hira sajom. Habis matikki di jumah nasida sada-sada. Manang sudi di jutahe. Marbaris di juluna musek. Masih tiok manukna. Tiok mak jala di bereng ma rauti pisui.
di pareso guru nomma adong mameang tutu marmatean manuhon disukum masada-sada bali bekko manuhi adong nama mereng dang adong guru nami ai lau do tu balik ni batuan inna gari ada tahehu pulus jolo rukung ni manuhon asa unang martauahon jawe husea adong muse songoni dirahuk mado tali guru nami asa unang habangon sehat di pabua be macarana alai memak tutu tutu guruon mananginangi do ibana adong don na jonok dang adok suara dang adong nama bigi jala dang adong nama mereng alai dung hira di parwahom masulina sapulon adok sahalak kape mangolu do pe manuho dang disehat ai puasa dang disehat to salakmu nama nasumanehat inna dungi do nasumanehatom guru nami wulu ido sude proses ni ujianon lao mau tutu mangalulu inganan lao tusan dungi nakku sehat adong mamereng pidda musiau tu nasuhi muse nakku sehat alay adong na mamereng inna tidak jadi sehat lao muse turabba-rabba parkolang mahu pasoli sih nekku siap muse alay tak tersia tahu ala adong na say mamereng au ninna jadi ujungna padang jadi sehat omma hasilna. Nah, memang dak pola longang guruon. Jadi ise mana sitong diso. Amangina. Nasia ido namaniati sude manang na sahalaki na sumaniati. Dia mana sitong, dia mana nama dapot nilai, na tibo, na berhasil matutu. Nasiai, nama niati, nasomaniati, ido, aledak sudi saragap pita bah, marasing-asing do pad dapot na, ima tutu, songon ido hita, bebas do hita menilai. Roma guruon di papuli manasadaw nasomaniato akkaitir maibana ba ngasala ututu dakulu iparetta ni guruon narohana di papuli manasiaw muse dungido guru ima lao mahamu dang lulus samu nasiaw dang berhasil hamu ale yang guna sadaon omma na berhasil na sukses naso maniato balongang mana siauda gawi marutu na sida mulak talu hape hita inna ai paretano dunioluan ape talu hita inna amang inangate adok sahala jenderal di paretaho tebak inna ditebak dungi di dokma pareta inna bahasa tebak ho pareta nah abe na mangului pareta do na salah abe na so mangului pareta imana salah hinakin gawe monang di dia maha monanganna amangina
Nah, di sada parsitutuo do parsihoton na lapatanna manadda maboto adong do Tuhani hape. Adong do debata. Debatado na maboto na mamereng saluhutna. Patar do debata sudi. Ay hulului nganan. Abe say dibereng debata aunin na. Lawa tusan adong debata di si. Lawa mo sa ito na suyon. Nol lo si malolong ni debata mamereng au. Jedang jadi huseat. Ala persyaratan na unang adong na mamereng. Amang ina. Nanti taparhatu tuli. Taparhatu tulu jala tahati dakkot date. Pabua adong do debata nauboto saluhut. Parbinoto nasun debata. Dang adong naholip di debata. Patar do sudi di bana. Ima temaon. Nijamita sadario. Wah, lastur wamuna. Hita makatidakkon. Debata maha tahu. Allah maha hadir. Allah maha kuasa. Lasdo perohamu amang inang. Lasdo perohamu babu adong debata nama merek sudi. Molodang las rohamuna. Orang dia mahamu menilai si Samboon. Ate orang dia mahamu nuai. Adang diboto debata kutip bahu. Ubaepe nutupi hasalaku. Ubaepe sekedario asa boya malua senong. Ape debata. Diboto do sudi. Wah. Adong do debata. Las do perohata makatidak konon. Ay, dah. Jadi pos marohata di mangula do debata. Ibereng do hoinang. Ibereng do ganuk persoryom muinang. Ditatap doho. Tangis so di siabunian mekel hosia pataran di boto debata dui. Tang adong nasod binoto debata. Ima pengalaman ni Raja Daud. Raja au. Parbinoto na hebat au. Na pistarau. Alay diduk si Daud. Takku boto saluhu. Adong dona uboto saluhu na. Inna si Daud. Taagam modo mau ate borngin nai so tunggabi walo do sipata taingot akka ulot na sadaria te salawin na tor diukupi si majujung nabuti do batal nai dangi berek kuau de batai na kan ave de bata di bereng do i dua mang ina ate jadi alani memang konteks sinon na julu adong akka bangso-bangso di humaliang ni ala Israel na mangatusi dewa do na maboto saluhutna raja do partugi penguasa do na maboto saluhutna ido bain natusi suku-suku suri dungi adok pengalaman pribadi ni si Daud. Boto hamudi. Iga busibana ditutupi bana di bani mana skenario tu si Yoab panglima pasukan ni tetaranai. Baem masih huriai tu julu. Tu partot tangani. Mangoloi paretta si Yoab. Di baem masih huriai tu julu.
Abe suarong dope pengalaman nyo porang. Dan ngadong dope tibo pendidikan nyon, latihan-latihan nyon taringot tu porang. Alemitor diangkat si Joab may mana gabi panglima perang ikut di julu dui. Dungi Roma musuh manepahi. Nah ngadok pengalaman na. Ona tebak ma si Huria. Isi do si Huria tahe. Hah? Panglima perang, dungi suami amat tani si Batseba. Jadi bunyi rencana ni si Daud. Asa hatop mate si Huriaon. Dungi buaton nama si Batseba gabe ripena. Salah do si Daud di si. Badong bu hidup ya bah. Ayang gu ditikidang di pato orang. Nunga dibahan penyelidikan do penyidikan. Kan itu lah. Butuh kamu doang molo penyelidikan ima maboto do peristiwa. Ale molo penyidikan ima lau maboto isedo namang belahon. Jadi ima langkah-langkah hukum, standar hukum. Ido benda didok nakid dison, ninna ale jahoba disulikit jala ditadahodua. Disulikit lapatanna di adab Indonesia menyelidiki. Jadi penyelidikan betul do peristiwa ya do. Di dia tempatnya, di dia lokus delictina, ado de tempat perkara neng. Isi do na di si namang lohoni terlibati. Dung dapat data-data sudi masuk matu penyidikan. Isi do na berperan, isi do na madepak, isi do na mangurupi. Isi do na menghilangkan bukti-bukti. Dungi di kategori homai. Amang inang, dungi dapok mak. Luar biasa teh. Sada halak do ikut terlibat hampir 100 personil ni polisi. Luar biasa teh. Salah do. Jayang go pikiran nasi dahian mulus mosudi. Abe terboto nuai kan? Namang inang. Molo adong debata songon dia do cara ni debata manulik kiti mabotoi. Molo betul marwaso debata mangula debata sedia do boi botota. Huaso ni debata pabuaho ni. Om mananido na pengalaman pribadi. Pengalaman marsaor jonok tu debata. Marhiti persaoran na jonok na rosu tu debata. Boy do debata mamakke manang na ise lao pabuahon songonodo na masaor. Jadi amang dang ngadong nabui bumi anggo di debata. Marwaso debata. Sedia do amang inang. Boy do botota, boy do hati dakonota. Ale dak kapala boy do pe secara hukum hita mandohi, secara juridis. Ale serara pakilalata. Secara aporsiota, kerohaniata. Molo di do totok kamu sudah di dia do mulai gabi terbotoi. Di dia do amang. Boy do honota.
Ilu-ilu tangis na bulun boru ahadu tahe pangitu nisi. Ima. Ale olan itu naneng dono tat si juta na le. Ilu tangis dibegi di batamai. Tangihut di batam. Dan luar biasa. Bungi bertahap mali bata mangula. Bangojar halak suri. Jadi terungkap. Ya ulat nido pehita. Ate. Napola tapagajang dang ahli hukum mau. Ate kan? Alay kerohanian naido. Segi pertodion naido. Alaboha. Molo parbinoto parwaso do debata. Wasa dang dipabalik senjata iya sa una kona. Molo marwaso do debata. Wasa dang di stop tindakan ini. Amang ina. Ido nanido. Jadi disodope. Nah, alani amang inang totu salinari tahe sukunoku. Molo debatatai patar di bana suri di dia hita hudul jongjong mardaladalan makatahatai ade manang mangan dok minum di boto debata. Tu dia pehita lao. Marhusip-pusip pehita di woto di batalo. Nah, molo porsea dohita di si. Bahwa Allah kita itu maha tahu. Parbinoto nasung. Parwaso na hadir ibana. Atong aha masikapta. Songon halak na porsea hita. Aha masipatupot. Aha makaitan ni pardumuan ni tuhita. Odo di bata daw boto saluna. Songod dia mahita menyikapi. Namang ina. Ate. Naparju. Di pangido di sod dihita ima. Ikon hot doha porsyaut. Namangulu, namangula, na hadir do di bata. Sia tiki na salpu nuaing do tiki na nengro. Namanok tong do di bata. Na terbatas duhita. Beo ido taboto, gudang do bui taboto. Alai immanendo warna. Lapatan na parbinotoan ni debata ido nasahat tuhita. Jadi immanen na hadiribana tinggal dihita dak saliling-liling na terbatas dui. Ido benar didok Allah itu yang tahu semuanya segala-galanya, maka dia disebut Allah Maha Tahu. Angguhita taboto. Mampu duhita, margugu duhita. Adong do parbinotoat. Aledang didok dihita maha tahu. Ala malodo padita silaliaw ninanaliba. Diboto dusuri. Atau padita silalahi maha tahu. Dakyai didok itu hita jolma. Ala terbatas kita. Ala yang gudi bata melampaui sudi dal transendeni mana. Manalpui sudi pikiran dok parbinotoan ni jol mau. Idu benedok maha tahu. Margogo do di bata, margogo do hita. Margogo do si tebak jol main. Ala di sido pe senjatana. Di sido pe bitang.
Margogo do ibana. Ale dong dicopok bitang non, ditakup senjata non, margogo do pe. Tali na mek nama mangarahuti tangan. Jadi manusia itu bukan maha tahu. Dang nama boto saluna. Sotu kita gabi diri tatabai de batatta. Manang dibatahi tak maboto salu. Ade. Nah, odo do syirik terjadi. Amangina. Uboto aki ta syed dibata. Apa di bata lu maha tahu. Jadi dia tahu segala-galanya. Di boto do na di rohatta. Di silukiti ruhita, di tadda ruhita. Ate, di tadda di bata do hoinang. Amang. Porsia do hona itadda di bata hita. Porsia. Atong anggo di bata pasti do di boto hita. Alonggo hita terbatas do parbinoto watta taringot tu di bata. Apalagi taringot tu dong atta. Hita sama hita terbatas do. Dang bo hita sudah manadda dong attaon. Dang usuk ku maju hita te. Au ngamar 30 tae 34 tahun mar keluarga. Mardongas sari. Dang barani do piau sikok madok na kutadda inatta buru-purba. Utamu do? Sikok do dah sempurna maksud tu. Ate. Ola tadda Soekarno do pia dong ra. Napar pudion uwereng ma album nami. Ai ngau tadda wape hoda dana na juru niku. Ima. Bah, ai gateng do pihau tu sonate ini kuno siya. Ale olan tu diriku do hubereng. Ale daku tadda do pe manuliki tinatay. Adong mapasangan suami istri nama si haulongan. Cinta sama cinta. Tu dia pinasida rapak. Ate, dang adong tanpa suami istri harus ada. Tu dia nasi dalau, saya tu pesta rap, tu dia rap. Mangap perap, alai songon na dukani selang seling nasida, jojo tadu nasida, dukani makan, mangan, ate. Baik di restoran kecil, baik di pinggir jalan. Alai kesenangan nasi dana dua, ima manuk. Jagal manuk teh. Jadi mau dudung dihidak ko manuhon, baik di jabu, baik di tempat makan na biasa. Perjulu do inat taon mabuat ahai buat. Ceker nai. Pat ni manuhi. Itu dibuat jalan, dungi habong na, dungi rukung na, aliang guna tabu-tabui tua matai ma. Sido aliang guna tau torhatok do toripapuli do, ceker nai, kan, do habong nai, ate, hama jagal dia habong nai ate, apalagi di rukung non, ima pabuati. Nah, ngulah-hulat nasida berkali-kali songoni. Jadi ganuk mangan nasida amat tope sasahali atau ripabuli cekernean oma diho inna. Ngasomal songoni. Nah, di sadatiki di boto amat toma neng marulak taun inat taon. Anggo ulak taun sahalion ikolas toro habay nokku nina. Iko kuleo tu ho hadiah, ini tuh kan, wah berbinar-binar matong boy ini nat tau dah. Ade, dabok hadiah nama mau narana kan diulak tahun nih, dabok mati kina, dibuat nama toma nasi kotak, kan nih kotak diripu kue tart, song kue tart di buat emak. Happy birthday to you, nat tuh kan, lasmor ini nat tau. Tiup lilinnya ini, tiup lilinnya.
Ay dia do hadiah nyonin na. Dibukay na toma hadiahon. May bagasan na. Ceker. Habong-habong ni Manu. Ya? Rukung ni Manu. Ilo di si bagasan na. Dung dibering inat taom mau. Taridu-ilu may nato tangis. Basa tangis. Inamat taon. Ay dang nasloham. Hulian lomo ni roham. Ay kan hobi mo do. Kesenangan mo do mga lakceker. Dohot. Habong ni Manu ina. Banga hulian be. Balas marwa tangis co. Namasay nangin na. Dabang. Siya dupan. Nahuwa olongi. Ina do to. Kumay ini ako tebak nginak kay nato na te. Manang nawapi. Amak siya dupan. Nahuwa olongi. Basa ina. Dang itadaho hapiyaw. Dang ditadong salilingok kita. Nung nga marumah tangga 30 tahun. Rap kita mangalang man. Tapi sa sitong na lang ditadaho lupiyaw. Asa dang itadda. Ay hubuwa pecekeron. Walak pecekeron. Walak pe habong ni Manuhon. Walak pe rukung ni Manuhon. Hubuat na diawi asa natabudo tuho. Lomodor hakku mangalang nasing. Alelaw makahulong yo manghormati ho. Patudonon parjolo mahubuaton asa taboho mangalang. Hape sa sitong na dibaga sa rohak ko dang ditadaho. Songo dia holong ni rohak. Wah, ya doa mo songo ni? Unang egois semua kamang. Mau lo songon natabu-tabu ay sipata kay na iboto hamundo ban na mok kay naon. Au dak na dakup dakku sididiki teh. Ale mo lo hubering lapatan na sada urang, 2 urang. Mitur lambak kay makmura do mok do inak to. Ay bahasa songon ni hamuniku. Buah matay hamang ina. Iko nalangom mak. Nileo dana homangan dak suda nialang mau. Gariada idahannya mata be dak suda nialang mau. Jedang diboto be sabban. Ala ni holong ni rohana sotuk ahon sayang ol si panganan. Dang diboto be majaga. Ate, jay mo lorong na mo isor senam mahita. Jadi inti nadang ditad, dadang masih tadda dope. Dang bagas dope masih tadda. Ima keterbatasan ni ta jol mau. Na dilabuk ta sa diro pedang buhi ta saling mengenal. Ala yang gode bata ditadda doho, diboto doho, dihaulongi doho. Ima luar biasa ni di bata. Nanti dang dong nabui buni di debata. Dia tusi doho inang. Jadi sabar mau inang dah martangiya kok molo mok kon wae. Bayi dah. Alai molo dung kapala 5 kapala 6 batasi ya teh. Batasi. Ido amak. Do sikap ta. Tu dapat 2 honon, sikap na pa 2 homuse. Molo diboto debatado sa luhut na hita. Na taulahan na tapikiri, na dibagasar rohatta. Dibagasar rohatta, ido na tapikiri do taulahon. Jadi adong sada pengendali marhite hapor syota. Dang adong nabuni di hoa. Tu dia piau di boto hodo. Ahu dok di boto hodo. Masikap tang gosong ni.
Alani imo no songoni do HP. Mulai mahita marguru berlatih mendisiplinkan diri kita. Idu nani bo narisi. Suatu ngadong behita lapatan na alang di botoho Tuhanon ujop saoti ina. Latih diri. Mendisiplinkan diri. Apalagi nuai ngate. Songod dia do cara di Batam Amerik kita nuai. Dipakai ula-ulana, aha maula-ulana. CCTV. Dah ngadokyan na jolo i zaman nami dah ngadong. Boy do buni kita manglaw. Aliang gunuaing. Alok CCTV nuaing. Dang ngadong di Jabut tabe, adong do lugar ni satelit. Nah dibangun pamaretat tadisan. Daya sebetulnya disuhi-suhi ni Indonesia on, di pulau-pulau ni Indonesia on, di dia pe sarang manang na, di dia pe asrama, di dia pe disipat senjata, di dia bisa di boto. Ima zaman waingon, om masalah satu cara ni di Batam. Hinang, hedang adong nabuni, alani sikap, disiplin. Unang murah-murah behita jopu be. Idu nani do. Unang be martabuni. Dang na martabuni manang naisi ya teh. Aduh kan ni molo akan nang berkeluarga. Aduh kan ni no yang zaman nuaingon. Selingkuh do warna teh. Di boto di Batam. Molo naso kawin dope, naso marlungas saripe dope, halo istilahna. Selangkah. Anggo nakki selingkuh o selangkah. Ipa tu jolo sa lalakka, nakpeso marhaso otan dope. Diboto lui. Jadi dungi aluk tikina. Nah, alani amang betapa agungnya Tuhan itu, betapa kuasanya. Betapa maha taunya Tuhan itu. Idu benar dirok pasomal-somal madirim tuha daulat. Saya ula manadingkan. Di dia peho tahu. Mardalap pehita. Ula unang. Awas hati-hati. Idu nanidok. Hati. Jadi disiplin, beribadah terus. Berlatih beribadah, asa kuat mental ta, asa margugu hita, asa sabar hita, asa tabba mo se patpos ni rohatta, molo tuk songonodo pe au Tuhan, urupi au mardalan di tonga-tonga ni jolma na bengkok-bengkokon, asa buyau tigor mardalan, nakpe di labukku di haliaku godang jolma na suhaposan. Alai saya tetap setia Tuhan. Itu nanidok nadisi. Memang itu sulit ate. Sulit sudah. Ai sipata gudang dojol matar guda. Mena masa igagak rusak aman nula. Hado ana masa imana niula. Itu apalagi alu tahe natpari marpesta hami mar godang. Itu au masih raja hatau. Gajak-gajakku, aku pasalay, aku 10. Apa sada doon nanidok na? Barung siya dong namangido. Amu amang parguci, ina. Paridahan na suksuk. Aro mo siya. Taruwa bodari, alapom manogot, ina kan? Nakpesaw pa bohami, nga di boto hamu ini na. Sa di hari di boto parguci na bagasarwana. Ima hebat na hata-hatai. Ima luar biasa na. Jadi, alay sada dua do madosong ni. Aong 10 biod rombongan. Amang pade nami ina to. Baik kamu ma ede neng pasahaton. Aduh kan ni parbuhe holok kami. Ede ta ina to. Nah, ya.
kasihnya seperti Yesus. Wah, marolopoluk todiki. Wah, tahu na bigi una te. Ayo na dong na madok na yang si birong-birong na. Jangan niku. Dilabuk ko parmusion. Munang niku. Jadi tapatoho ibana. Nanti. Odo na nidok na disi. Jadi latihlah diri kita beribadah. Disiplin. Nakpe dak tolapita sudah dak sikopita alai boidui nanget. Ate asat di dalam natigori hita nakpe gudang akka di humaliak tau dongan naso bau bengkok alo na bengkok dang lurus nuai alai hita tetap hidup dungi tangiak tama sulik kiti mau Tuhan masa huboto ahasidonon asibaino. Amin. Puji-pujian dok muliate ma Tuhan di sobbahor roh nami tu adupamu ala di sungguliodo haporsion nami pabua hodo debata na boto salut jala parwaso naso adok tadingan pargugu naso hatudusan porsea duhami di siali Tuhan alai urupi jala pargugui mahami Tuhan maka porseai dohok mangulahoni di tonga-tonga ni urunami di botohodo Tuhan nangaka amanami inanami anak konami namarsahit nuaing adong nasoding adong napulik di inganan na di rumah sakit adong na mungkin dangapala huboto kami alani Tuhan ubuak kami manasida di botohodo saluhut na narikot di nasida ima maril si mamora nyonya pardede kartina borusi tohang torang marpaung jauti siagian rosmawanti borusinaga Samuel nenggolan agon si torus nyonya si topul borusa rumpait Sudir Budiman Sihite Arnold pribadi barimbing LP Borusiani Parroy Gunawan Juliana Boruh Tapea Elizabeth Ria Gunawan TP Nababan Dalia Sariani Boru Manurung Togu Hutapea Perdinan Dias Riana Sari Dias Theodor Dias Michael Dias Martin Siti Majutak Situa Epanglis Nyonya Te Pasaribu Borusianipar Jeremia Immanuel Sirait, Elpin Manik, Nurmani Borusiobing, Tupal Nenggolan, Benny Daniel Marpaung, Mangatar Pangaribuan, Nyonya Simajutak, Boru Pajaitan, Nyonya Situa Marbun Boru Nenggolan, Leonard Pangaribuan, Situa SP Utasoid, Buti Hot Panggabean, Berliana Boru si Majuta, Nyonya Siahan Boru si Tanggang, Nyonya Sirait Boru Batubara, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, KM si Hombing Situa Lasma Boru Sirait, Situa Epanglistar Sitorus, Nyonya Epanglistar Sitorus Boru Pasaribu, Nyonya Situa MH Nenggolan Boru Butar-Butar, TP si Manjuntak Siti Mawar Boru Silalahi, Nyonya Sitorus Boru Sinabela, Nyonya Situa Sitorus Boru Tagalung, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Maruhum Tambunan, Nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Naomi Boru Tobing, Teresia Boru Hutapea. Pasu-pasu ma akka ubat, akka si panganon nak vitamin, nang akka keluarga na mangaramoti nasida, mangurupi nasida di proses perubatan ini. Atau posdoroan nami di botohodo saluhutna jala dihaolong yodo suli Tuhan alani leom magugu asa boi nasida margugu malum pemulihan di nasida suli moliate matuan diho mulak mahami sianon sa tonga-tonga di bagas mon manopot akka keluarga nami say baem mahami tutu Tuhan asa hot marhapor siaw tuho pabua hadir doho nang di garijaon
hadir dorap do tami tiki mardalan udul hami, suaksong ni nang manguluk kami di tunga-tunga libagas nami, rap do keluarga nang anak kon nami, nang pahupu nami suri. Mauliate madiho Tuhan. Amin.
tapasahap mapeliata tu debata martangi yang mai. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon-lehon na denggan do nasa ulibasa na maudutus. Upasat hami masian na nileomi tu ami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, hudang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajom, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadaryon hanguluat siapari. Si samadusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangunjunan, palua mahami siap pangago. Patok tong maroham tu debata, mulak mahamu, jalo hamu mapasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasahor homma, damena tu todim. Songon dalan nami kita sudah masih jalangan tong dope si pasaton nami ma. Selamat beribadah, selamat bekerja, selamat masude. Mangabing pahopuate, horas-horas masude.